Jisu Khrista, u kelakelieu za nu kenei se di, tsiedo Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba peteko kelushüya. Ukepenuopfü bu japie vor haki keze rüsuo kebako shierei u pau chü nunu keze di Niepuu rüsuo keba peteko rei tsüphre lashükelie chü thenyü. Tsiedo uko kerüsuo tei hanu Niepuu die se kezashüketuo, eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor. Tsali nu uko tashükeba, Eli Khriezenuo Suokhrie, eno Li Mhasivonuo Kesiezie mu tsali krüta, eno Kevisalie Kire. Uko pete keze di tsali puo chüpie Niepuu tsheshükenyü, tsali khu 296. Tsali khu 296, tsali krütako bu uko tashütuo. Mha kezha chükeshü Niepuu tseliecie, kijü u khriethor di puo nuo ketseshü, puo bu khashükejo kecüko ralie, themia pete la kerhei karu khrüshü. Tseliecie, tseliecie, themia bu puo tselie. Tseliecie, tseliecie, themia bu neilie. Jisu kinu Jihova ki volie vi, puo bu za pu zayie kecü u chülie. Vitsi zo kecü thezie rükrükelie, pelekelie kete ca pie cütuoya. Mia Kethodie phrüpie kezashüketuo, Eno 90 Ketholeshü Keweu phrüshütuo, Enoli Vimhazonuo Suokhrie Ketholeshü Kesau phrüshütuo, süsie uko pete la theja chashüketuo, Enoli Jesetuonuo V Solo deacon mu Mili Pfhepuo, Eno Kekhrieyie Belho, uko bu kesieso di puotei selietuo. Isaiako thuthe 59, khuso 16 nunu 21. Isaia 59, khuso 16 nunu 21. Puoe miapuorei tuo moketa ngu, mu miapuorei thedo nu mhakechü dzeketa ngu puo ngo zo. Süla puo thuo puo bu se kuokelie se vor puo tsü, mu puo kemiatho thuo puo memhi pielie. Puo kemiatho pie u merü keya chülie, mu puo tsü gei kelakelie tsüre puo pfü. Puoe kekhepu pie puo pfhedzie chülie, mu nupfüu pie pfhetuoi puo kezilie. Uko mhatho khieki sütsü puo su lashütuo. Puo kepetsouko nupfü puo ngumvüko gei zakhra chüshütuo. Dzükhie kijüko nu puoe zakhra khashütuo. Süla ukoe niekratsa nu Jihova zau preituo, mu niaki thu kepar nunu puo zapuzayieu preituo. Puoe Jihova tekhrie thuo huokeshü rütsü dzü kekhru puo tuoi vorketuo la. Siro puoe rhakelieu chü Zion ki, mu Jakob nu u kejo nunu rüreikelieko ki vortuo, Jihovae siya. Siro a la we haha, a uko ze detsi diekhokelieu, Jihovae siya. A ruopfü n gei kebau, mu a die pie n tie nu keshüko. N tie nunu, morei n nuonuoko tie nunu, morei n nuonuo nuonuoko tie nunu tuotalie lho. Cieyawi nu mu kelaketso, Jihovae siya. Efesako 6, khusokhu 10 nunu 20, Efesako 6, khusokhu 10 nunu 20. Puo tsü gei thupie kebau, Ukepenuopfü rünieko. Thela nu Niepuu mu puo kekuo kezha geinu meti thalie. Kesuou do kesuoko ze keperhie thalieketuo la, Ukepenuopfü kinu ngukelie rünie pete se phreliecie. Kekreilamonyü, We chüzie ze keperhie monyü, mha kekhayakezhako, kekuo keseko, tsiedo kezei nu ketuo kekuoko, mu teikijü nu ketuo kesuo ruopfü kekuoko ze keperhieya. Süla Ukepenuopfü rünieko pete chü pfülie, siliro teisozha kesuo kevor nhie, nie ngumvü ze keperhie thalie kevi chülietuo. Mu se phreliero, tha meti zolie, sidi tha zolie, ketho se nie chatsa nu pha pfülie, mu kemiatho pie merü kaya chülie. Tsiu kevi chükewa, dieliekeviu zaketuo pie nie phiku chü di dojülie. Hako selie di kepele zhüu chü pfülie, süu se nie terhuo kesuou thecie tuo kevorko pemhewalie kevi chülietuo. Kelakelie tsürieu pfülie, siro ruopfü ziechau pielie, süu Kepenuopfü dieu. Siro kehouki puorei ruopfü nunu nie mezhie melo mu cha balie, sidi kemesako pete la nie terü chü mu khawa mo di cha balie. A la rei cha bacie, sidi a bu Kepenuopfü dielie pie a tsü di a bu diepu kesie ki thepfu di kevie pie ketuo dieliekevi kesou pushülieketuo la. A cie süu dieliemia puo chü di thegei ro se a pha pfütuo, a bu thepfu di dieliekevi pu kezhüu pushüketuo la a la cha bacie. Kecha chülietuo. Haleluya. Rhei tuoyakezha kekhrie n chükepfü kemesatho hieko Puo. A Puo, puotei kevi bavüdo haikecü puo pie n nuonuoko tsü di hieko bu tsiedo rei kevi kesürho ngulie di la vor keze n rüsuokeba la n pezie we. Niepuu, hieko rei no hieko kekhrieko rükra, mu n rübei rüsuokezhüu zokecü le di hieko vor keze di n rüsuo ba. No hieko ze ba di hieko chü pekuoshü, hieko khruohishü. Hieko bu Niepuu tsiedo ketho mu ruopfü nunu keze di n rüsuoshü di, Jisu Khrista za bu zapu zayie chüliecie. Niepuu, o haleluya, a Puo, hieko n kekhrieko rükra kekralie kenjü we. Niepuu, hieko bu n pelekelie kemhie thie hieko mia puopuo kecü bu hieko khakesa pie n tsü di, Niepuu n ze kepero di lhoukecü nu, hieko bu Niepuu n la lhou peviko sashüliekevi no hieko khruoshücie. Hieko kepelemiau bu krelie di n nou balie di Niepuu hieko bu, hieko kepele kelhou nu Niepuu hieko pfhü kesa pie n tsüshücie. No hieko chü perhei lashücie Niepuu, sidi hieko bu kerhei kehoupuo chü di n rüsuo mu n za tse mu n za pu chü baliekevi, no kekuo pie tsiedo nuonuoko peteko tsüshücie. O Niepuu Jisu, sizomonyü themia kekra n rüsuo nyü rei, kechükenyü la rei vorlie mote, hieko süko rei va rükraya we. No japie süko tsüshü, süko ze ba di süko chü pekuoshücie. Niepuu, huomia u mhatho la, u süphrü la, vo thechü kekreira tuo di tsiedo vorlie mote, hieko süko peteko rei va rükraya. No japie süko tsüshü, süko rei ze tuolie, mu süko bu rei kehoura puotuo rei Niepuu, no uko khrie ba zo kecü rükra, n kehou rei u va rükra bakecü rükra di, kehoura puotuo rei n la lhou pevi shüliecie, Niepuu Jihova. Sizomonyü Niepuu, hieko bu tsiedo mia puopuo kecü bu, hieko thie Niepuu, hieko kelhou nu, n kinu theja kevi pete ngulie di, hieko nei di lhou baya. Niepuu, hieko bu süko la n thezie sü morokesuo, no nounyü sürei pie hieko tsü kesashücie. A Niepuu, hieko n kekhruohi, n kekuo, n theja sa mo liro, Hieko kevi kekuo nu mha kevi puorei chülieketuo ba mo mu, hieko bu rei Niepuu thie hieko kepele kelhou hauha nu, Niepuu hieko pfhü kesa pie n tsü di, hieko bu n ketho kerhei die hau nunu rübei hieko n la lhou pevi shüliekevi, hieko chatha hanu bakecü, hieko bu n ketho kerhei dieko phrü mu le, medo di hau pie teisonhie hieko chatha chü di, Niepuu thie n kelakelie, n kepele nu Niepuu thie lhou pevi shücie. O Niepuu, tsiedo hieko mhathoko rei sedeliete n pezie we, no japie kehou kesepfü rei tsüshü, no japie Niepuu n ketho kerhei die phrükeshü nie rei tsüshücie. N die hako ha geinu hieko rüchü kesa shü di, hieko bu Niepuu n die hako ha rünyülie di se, hieko kelhou nu hieko chatha chü, hieko kele kemedoko rei chü kesa lalie di, hieko bu Niepuu hieko kepele kelhou hau hanu n mengukuo, n penuokuo, n depend chükuo sa di lhoushüliekevi Niepuu no hieko khruoshücie. Niepuu tsiedo hieko kepethau, hieko pastor kezhaketuo, n ketho kerhei die se vor di n zapu chütuo, no japie puo tsüshü, no puo khruohishücie. Kemesa Ruopfü bu puo chathalie di, puo kepu kerünyü peteko nu no hieko ze ba di hieko khruoshücie Niepuu. Sizomonyü hie nuonuoko rei, tsali nu rei n zapu chüshütuo di Niepuu kese dodzü pfü vor ba, uko kelhou la n pezie we. Uko bu tsaliko chüpie n zapu chüshü, mu puo dieko rei le pesüshü di, u bu nu rei chüyakezha kemhie lhoushülieketuo, no japie n zapu chüshüketuo peteko rei tsücie. Niepuu tsiedo tsali krüta shierei, baza kesemia zo shierei no japie tsüshücie. Hieko tsiedo Niepuu chalie chükebako rei pie n peleshüte we. Tsiedo Niepuu thie n nuonuoko ler di hieko n kerüsuoki hanu kehou keba peteko, hieko bu Niepuu hieko mo hanu ba mu, hieko nou bu vor ratsa tuota hiecie. Derei hieko nou chü kesa pie, hieko bu hieko melou kikhau khrüpie n tsüshülie di, hieko bu ketho mu ruopfü nunu n rüsuo di Niepuu, tsiedo kerhei kesa puo, hieko nou, hieko kenei kesa puo ngulie di, hieko kepele kelhou hau nu, hieko bu tuo kechü sashüliekevi, no kekuo pie mia puopuo kecü tsüshü mu khruoshücie di, hie mha pete pie n kekhrie dzie nu n peleshü di, keze kenu rhe, Jisu hieko rhakelieu za nu, puo ki kekhro mu theja mezhie meloshüya we. Amen. A Niepuu kemesau mhodzü thakeshü ki, a si mu zi di puo pfhe si keba ki. A kecha teiki puo kepekhre nu voya, Niepuu süki a penuothoya. Huo ki a puo ruopfüu ze pecietaya. Thenu kere puo kekhrieu sü kelie ki. Derei puo sie khui di a kekie pfhe rünyü ro, a Niepuu, a khawa mo zo a siya. A Niepuu kemesau mhodzü thakeshü ki, a si mu zi di puo pfhesi keba ki. A kecha teiki puo kepekhre nu voya, Niepuu süki a penuothoya, Niepuu süki a penuothoya. Zhapu pete la Ukepenuopfü pezie we, keze di tsiedo mechü kethodie ketherü phrüketuo. Samuel kenieu 19, 1 nunu 8. Samuel kenieu thuthe 19 khusokhu 1 nunu 8, Ketholeshü Keweu puo lha 348. Samuel kenieu 19, 1 nunu 8, puo tsügei cayie nie. David Absalom rükrakecü mu David Jerusalem nu lakevor. Sitse mia Joab ki, Kediu we kra di Absalom la thekrü chü bate, isü. Sünhie chüpahiko pesi khue di nadiu nu vor, terhü nu taketamia mengaketuo kemhieta. Sitse Joab süki nu kediu ki ler di sie, No thie n kerheiro, n nuonuoko, thenu rei, thepfu rei, tsiu n kimiako, mu n pelipfüko kerheiro kelakeshü kezhamiako pete kengawate. Süla sieliecie, sidi die kevi pupie n kituoko rüchüshücie. Kekreilamonyü a Jihova za se rüsetuo, mhanu no tuo pra mo liro, miapuorei ciezü n ze balie lho. Sita tsü sie, n khriesa teiki nu vor cieketso, n gei mha kesuo chükecü ki rei suokecü vorta zotuo. Sitse kediu sielie di ke care ki balie, siro chüpahiko pete ki, Hare, kediu care ki bate, isü ru, chüpahiko pete kediu mhodzü nu vor. Siro Israelmia pete ta uthuo u kinu vota. Niepuu die phrükelie mho Kepenuopfü bu japie pete tsükelie chü thenyü. Mha pie Niepuu tsütuo se kevorko kengulietuo, tsiedo chalie chüshüketha u kehou deaconko. Mha kengukelieko, Dr. Khrisilie Sachü, thepfuko krotho kehou keseu bu se Niepuu thezie shütuo. Kecha chülietuo. Kekhrietho, kemesatho Niepuu, puotei bavüdo puo ma kere hauha la n pezie. Niepuu, hieko n mhodzü nu, tsi tso kemomia phre, hieko kethachümia phre. No tsiedo ngumezhie di, hieko n rüsuotuo kevor tuoi di, hieko kejo vashü di n theja kesa khapie hieko tsücie. Niepuu, no hieko la se morokesuo, kishükinyi mhaphruo mhaza kekra khapie hieko tsüshü. Niepuu, mha hako peteko la n pezie we. Hieko tsiedo Niepuu mha huoyo n mhodzü nu kengulie di se vor shüte. Niepuu no ja shü ro, se mha kezha chülieya, mha u ngokecü chülieya, Niepuu hieko hako rükra kese la tha we. Ngumezhie di hieko khruohishü di, hieko bu n theja hako se di, dietho miatho di se, n zhapu mhathoko chü volieketuo, Japie mha kengukelie peteko mho gei shüshücie. Mha pete pie n peleshü di, keze kenu rhei Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Kepesikeshü tei, Enoli Keneihekhonuo Belho, uko kehou kethupfü bu puotei selietuo, süsie mia kra pfhe puo, Junior CE Ütsali Hudo, uko bu kesieshü di puotei selietuo. Jisu Khrista ukelakelieu za nu kenei se di nieko kelhou lashüya we. Tsiedo Eno Pheluopfhelie Kesiezie, Mission Board Chairman, Khemiungam Baptist Church nu zapu chüte, nie kecha ki puo va rükra bacie. Angami Mission dielie se par ba, piyakezhako nie za meho di chülie nu se pesishüya. Vorketuou zha kecha kehou zhü, lhenu kepeka la themia kemezhie phi kebako la chatuo, kecha kehou tei thevatie ba pengou. Vorketuou Niepuu za du Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor, Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba di la vor kerüsuo nu kepekrocie di nieko peteko kie lashüya we, nieko pezie. Kepukeshü kemhie di tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, tsie puo bu share puoteiu selietuo. Ukepenuopfü rünieko se meti thalie kecü tsayie hau nunu zhapu chüketuo le tha. Themia kelhou mehokeshü ki, thiethie kelhou mehoshü, puo kevo kevüko mehoshü, thiethie se dzüyakezhako mehoshü, mhanyikelie mhadzüketa, vi sorhokeba thachü mezhieketa, hakoha mehokeshü ki, kengu nu zokecü pie u we mha kekra nu, chüphou chüzie pfükecü mo hauha, physical haikecü kemhie. Derei meho pede la leshü, kepa leshü liro, pete nu ruopfü rhü puo batakecü ngushüte. Sikecü la, themia kelhou, kengu zokecü we chüphou chüzie pfükecü kengu ngu zo. Sirei lukhro zokecü we, latsa puo zokecü we, ruopfü rhüu temo zo zokecü, pete kelhou nu batakecü ngushü. Sikecü la uko rünyü mu rünyü tuoyakezha die puo, Ukepenuopfü rünieko, rünyü mu rünyü tuoyakezha die puo se kekhro lashünyü. Kekreilamonyü hau sa mo liro, kuokelie kelhou ba mo zo. Hau sa mo liro, uko kelhou kevi puo lhoulie reta zo. Sikecü la, Ukepenuopfü rünieko se meti thalie kecü hauha nunu se di kezatuo tha. Mha kepu saketa mhodzü, u kezeko khriesarüko kinu rüsie kejü puo meho salie perienyü. U khriesarüko mia puo, Kepenuopfü khriethoyakezha mia puo baya zo mhie. Puoe thetse morei zayie pfhüya mo. Niepuu, a mhathoko geinu n za bu nu zapuzayie chüliecie. Puoe medo kephi la kuothorte. Kekreilamonyü puoe medareiya mo, mia nei kemorei chüya mo, siro mha mehoureiya mo. Derei puo thetse geinu krülie zo mecie. Aziu, no vi zo ho. N kimhie, themia kevi puorei ngu mo zo ho cie ketso. Niepuu la zo we, Niepuu tshe we. U ho Aziu, ketho zo ho. Themia pete bu mhielie rei kederu nei vi shi. N pezie we, Aziu. Aziu, mia pete n kevi si tsü ha. No vi thor zo. No vi ho. Kehouki nu n tei n zha khashüyakezhako la n pezie ho, u rhie chüliecie. O, kepethau, n pezie we. Ketho tuote Aziu, no vi rükrü zo ho, no vi ho, vi ho. O. N te ha. Kepenuopfü sü a chüpie mia ki rei vikuoshü, a sü medareiya mo, mia nei kemorei chüya mo, mha mehoureiya mo, a sü vi se. A sü vi le, a sü vi se, a sü vi thor zo. Rüsie hau nunu pushü kenu liro, kesuou medo kephi se u ki kevor hanu, puotei puo we u thachüko geinu u sü khrüwaya nhie ba ru, u keviu nunu u sü khrüwaya hakecü thapie kieshü. Kijü nu kelhou hamhie di lhouzhü. Rüsieu nu ngu chüte, mia puo puo kepele metsü, puo kepele vi, rünuo mene mu Kepenuopfü zhapu nu thehie chüyakezha rhei puo thapie kieshü. Sirei thetshe puo sie puo puo lerkezhü hanu, rünuo mene keba kelhou puo lhoukezhü meseu nu, puoe süse di kemiako, süse di kemelhakecü, süse di puo thuo puo le pevikecü thau nu par. U theja pete, u theja ba, u theja puorhi kekreicü ba, mu kepu sie pute sirei, kesuo we, u keviu nunu rei u sükhrüwa ba ho kecü thapie kieshü. Niepuu japie ukecü, hauha u kekuothote, hauha u kevithote ikecü sü nunu rei u sükhrüwa ba ho kecü thapie kieshü. Niepuu die Efesako leshü ha phrüshü liro uko süko si pede salietuo. Paul we puo nunu di nu leshü hau thupie Efesako tsü. Therie tsatiko phrüshü liro, puoe themia kelhouzho, kimhie di nu lhou pevi kuolie vi shikecü, personal life, themia puo kelhou nu kimhie di lhou pevilie vi shikecü pushü. Mia puonuo puo kechü nu kimhie morosuo shikecü thapie kieshü. Mia zuonuopfü puo kimhie morosuo shikecü pu, mia nuonuo kechü kimhie morosuo shikecü pie tarhoshü. Sidi ker di kenuo tsatie, hakoha se tarhokecü nu, hamhie di lhoulieketuo liro, Ukepenuopfü rünieko se di thalieketuo geinu zo kecü pie u ki pushü. Uko kelhou nu thakie kekra ba derei mhapuo kenie, tsa puo kenie kepu tuo liro, hakecü ngulie vi. Tsie ngukelie kemhie di nu, themia puo kevi nunu rei krütaliekevi sikecü pu. Mu themia kelhou nu mehokecü bahurei mhakesimia pukecü, themia puo mhokuo mhosuo nyi parta zü shie, puo tha vi, puo tha rükrie parta zü shie, krüketuo re motayakezha, kepuyakezha uko süsü si. Mu mia puo puo tha vi parta, puo mhasi nyi parta, puo krüta pehepeyu rükrie parta, vi parta we zü shie, immune tayakezha, puo pejolieketuo tha ba motakecü rhei puo pesiewayakezha pu. Mu hakecü tei nunu, kesuo we, themia sikecümia se di nu puo mhatho chüwaya, themia sikecümia se di mia chakha chüwaya, themia sikecümia bu mia chakha chüwa mu kenuo tsatie krütaya. Bahurei u tha vi parkecü hanu, immune, puo pejolie kelho morei puo tha puo melelie suotakecü tha nu parkecüko, mhakesimia pukecü, hamiakecüko sükro puo ga liro puo krau, mia krau vor di hakecü tha nu bakecüko, kepethamiako, kepetha chüyakezhako tha nu bakecümia, kehou liethomiako mu kehou krütamiako, mu daru kesimiako, doctormiako. U tha kerükrie kekreiya ba rei sü, sümia kekrütalie vi zo. Derei doctormiako, kehou krüta mu liethomiako, mu kepethamiako, u tha hakecü tha nu parkecü ki, u personality-u rüsuotakecü, u supuo sikecü, le pezha le pevitho vor di, hakecü nunu mia chakha chüyakezha, hakecü nunu krütayakezha, thedze sikecü, cie melie siya mu uko süsü si phrekecümia. Süsie rei, u kevi nunu rübei zo kemo, u thatsüko geinu rei, kesuo we u medo phiyakezha uko süsü si. Therie nu pukeshü kemhie, physical nhie, u mo chü pu chüzie pfükecü, rhüpuo zo nhie ba ru ruopfü rhüpuo sate hakecü sürei nguliete. Mia puo cancer chü bata, mia puo puo va kechü puo nyita, mia puo thachü mezhie di vo kechü ki nu puo meho bata, iliro uwe latsa puo ngukecü liro, puo mo thachü mezhie keba hauha ngu zo. Sirei puo mhale nu, puo nou le kimhie di ta ba shikecü hakoha geinu, ruopfü rhüpuo batakecü uko süsü lelie morosuo. Ruopfü rhüpuo ba zo chü pu chüzie pfükecü mo hauha thachü bakecü nunu zo shierei. Kimia nupfu kenie kegei bata, kezesuo bata, kekho kevakecü ketso khota, kijü nu kelhou sü hamhie di nu kedie zotaya zeru, u medo chütei chütsolie motaya ru ikecü, sidi pupie u mezhüdakewa tei rei nyi. Derei meho petse pedelie shüliro, hako nu rei ruopfü rhü ba zo. U tsa u krie puotoulie mota, Tsüsuo krisuokecü, chüphou chüzie pfükecü mo hauha bie pesuo, bie ketha chüwaliekeviko, seketa teiki zo shierei, haha se physical, chüphou chüzie pfükecü mengu puo ze keperhie ba zokecü rhei puo letaya. Derei meho pede leshü liro, meho petse leshü liro, ruopfü rhü hanu sa kekhepfü bakecü uko süsü si, mu süko ngulietuo. Mia krünuo kechü nu u nuonuo la u nou tsopfhüya. Mia huo mia nuonuo kechü nu u krünuo la u nou tsopfhü la ba. Kijü nu kelhou sü, keperokecü sü hamhie di huonuo dze vi le, huonuo ngumezhie di lhouzhü morosuo idi kepuya. Meho pede leshü liro, hakoha pete nu rei, ruopfü rhü batakecü uko süsü ngulietuo. Mia krünuo kechü nu u nuonuo bu vilie nyü, u nuonuo bu mhasilie nyü, u nuonuo bu u mhatho mhachü chükhrielie nyü, u kishükiya, kemesa kiya chü di zhapu chülie nyü. Sikecü tei nu zo shierei, u dze vilie di mhachükecü tei nu zo shierei, ruopfü rhü puo sa ta ba keduo bakecü uko süsü si. Mia nuonuo kechü puo nu zo shierei, u krünuo u tsa u krie puotou mo bakecü la u nou tsopfhü phi baya. Uwe chüphou chüzie pfükecü mo hau bu kaketa khrie, kata khrie di nu u nou tsopfhü. U pesekeshü, morei u kerhiekeshü süko se dzü la metsü di nu, u krü la u nou tsopfhü bakecü mia nuonuo kekra rei ba. Derei meho pede leshü liro, hakoha pete nu rei, ruopfü rhü vor kekhepfü bakecü uko süsü ngulie. Sikecü la thie kelhou pete nu, ruopfü rhü hauha u khepfü bata zo. Mu Niepuu die nu uko ki pukeshü kemhie, Kepenuopfü rünieko se thameti thalie mo liro, kimhie di nu kuokelie kelhou vortuo ga? Kepenuopfü rünie pie u tsükeshü hakoha se thalie mo liro, kimhie di nu we kesuo ze keperhiekecü nu thalietuo ga? Kesuo we u ze keperhiekecü, kijü nu vinyavierako la süko se puo vie chülieketuo se di u ze keperhie ba mo zo. Kijü nu vinyavierako pie puo vie chülie nyü di nu u ze keperhie ba mo. Derei ruopfü rhü hau nu zokecü we, u ruopfüu pie puo vie chülie nyü di nu, u ruopfüu bu kataketuo dojü chükecü la, we ruopfü rhü hau nu kesuo ze keperhie zhü. Mu Paul we leshü thupie Efesako tsükecü nu, ruopfü rhü hakecü puo pu. Themia kekra, ruopfü rhü ikeshü ki, mia kekra hauha le kemesilieyakezha tei nyi. Mia kekra hau se mha puo di nu, bahurei uko kepelemiako, ketho die phrüyakezhamiako, haha se mha puo di nu, uko thehie chü di nu, uko dojü chükelie tei nyi. Derei hoki puo kepelemia kechü nu zo shierei, hakoha le kevavuo, le kejüluoyakezha tei rei nyi. Derei u nou suokuo mu u nou tsopfhükuo kecü sü, pelekemo kro te. Pelekemoko ketho die tsa la sikemoko, rünyülie moketako, thedze hakoha vo u tsolie mokecüko, mia kekra silie rei kevavuo mu si mokecü kekra rei bakecü tei hau nu, uko we kesuo se di nu, Satan se di mia puo kecü sünunu le mote. Kijü nu tsi tso mokecü kro puo ba ketho zo. Süko se di mha kesuo ikecü nunu sidi lekelieu shieku, kesuo puo bakecü, ruopfü rhü puo bakecü sü lelie mokecü themia kekra bawe. Derei uko mhapuo siliete mu sü liro, ruopfü rhü puo ta zhü zo. Ruopfü rhü puo ta zhü zo mu Kepenuopfü, Ukepenuopfü rünieko se tha meti thalie mo liro, mhaki puo nunu rei ruopfü rhü hanu kuolie lho zokecü uko süsü si. Hoki puo kepelemia kechü nu rei kelalie kevavuokecü tei nyi we, sikecü la thie teisozha hau nu uko bu uko sie petie laliekevi, rükra kesa laketuo tei puo kecü le di nu die hakoha se kezazhie. Niepuu mu puo kekuo kezha geinu meti thalie idi Paul we pu. Niepuu mu puo kekuo kezha geinu meti thalie. Die hauha mehoshü liro u nei sekecü die puo. Derei hoki puo cidi le pesu mo di phrüwaliekevi die puo. Uko kecha chükecü ki, Kepenuopfü no a chü pekuoshücie, no a khruohishücie, no a rüguoliecie idi nu kecha chüya. Hakoha kekrü shi mo uko sidi kecha chüya. Mu Niepuu we puo ketsi kevi, puo kedietho, puo kemiatho ki ze di nu, puo kekuo pie uko chü penyishü di uko bu nu tha meti mu kuolieya. Paul-e Efesako tarhokeshü hanu, uko tarhokeshü die hanu, Niepuu mu puo kekuo kezha geinu Kepenuopfü bu n chü pekuoshücie, sü mote. Derei no Kepenuopfü ze keperolie di nu sügeinu kuoliecie, sü pie uko ki pu. Puo kekuo kezha geinu meti thalie. Uwe, Niepuu u chü pekuokeshü sürei sü mha kezhata zo, sürei sü süki kedipuo cha satuo mu. Derei Paul-e tarhokeshü liro, puo ze puo chükelie, puotsa puo pelelie, puo pfhülie, puo gei rüzhü pfü di nu, kuokelie kelhou lhoucie kecü sü pie uko tarhoshü. Puo bu chü pekuoshücie kecü sürei puo zo. Derei Paul-e diecha kekrei puo nunu tarhokeshü liro, puo gei baliecie, sikecü pie uko tarhoshü. Niepuu die hauha phrüshü liro, puo Ukepenuopfü kekuo kezha hauha pushü. Kepenuopfü rünieko puketa mhodzü Kepenuopfü gei balie nu kecü, puo rüzhü pfülie nu kecü die hakoha u ki pushüwe. Mu süsiu pu sakeshü liro, Kepenuopfü rünieko se pushüte. Mu Kepenuopfü rünie hakoha liro, u chü pekuoshüyakezha. Kepenuopfü rünie hakoha liro, selieta liro, u ngokecü rünie kro puo zokecü we süsü lelie morosuo. Kepenuopfü rünie hakoha selieta liro, kuokelie kelhou bata zokecü we süsü sikecü themia. Mu die hanu pu mu pu lakecü die puo liro, hakoha selie di meti thalie. Hakoha se di meti thalie kecü süsü u ki pu. Meti thalie, hakoha selie di meti thalie kecü, hauha meho menuo leshü liro, puotsau liro u bu thanu thasünu batakecü sü pu bate. Terhü puo vorkecü nu huo lakecü sü rei nunu pu ba mo. Derei u huo vorkecü hakoha nu meti thalie kecü sü nunu pu ba. Mu hauha pede meholie liro, Ketholeshü tsa la va chayakezhako pukecü die puo liro hakecü puo nunu pu. Khristae kesuo penyüshüte. Khristae Satan penyüshüte. Kesia mho kuoliete, kephouma penyüshüte. Mu tsiewe uko pelekelieko, uko meseu liro, penyükeshü hauha se thakelie. Mhapuo huo la vo di penyü laketuo sü mote. Derei penyülieketa, mho kuolieketa hau nu thakelie. Sikecü la Paul-e kepelekro ki pukecü nu liro, Kepenuopfü za nu, Kepenuopfü rüzhüpfü di tha metilie. Kepenuopfü rünieko se di meti thalie kecü pie uko tarhoshü. Kesuou dze pukecü hanu, nhü pukeshü kemhie mia kekra, haha se mhatho kemo puo mhie di nu puyakezha tei rei nyi. Derei Paul-e haki pukeshü uko puo die le kemesilie zhü. Puoe pukeshü nu, kezei nu ketuo kekuoko mu teikijü nu ketuo kesuo ruopfü kekuoko idi pu. Ketholeshü Kesau phrüshü liro, kesuo ruopfü dze pukecü rei ngulietuo. Jisu Khrista zo shierei Satan dze pukecü uko süsü ngulietuo. Uko Paul, morei Ketholeshü thukeshüko, morei Kepenuopfü nuo Khrista ki mhasi kuota mo zo. Ukoe kesuo puo ba ho, mu kesuo hauha puo kekuo nyi ho kecü pie uko ki pu. Mu themia puo kevi kekuo nunu mhakipuo nunu rei thalie lho zo kecü pie uko ki pu. Uko ki mhasi kuota mo zo. Sikecü la uko kepetha die, uko tarhokeshü die hakoha lielie zhü, se di nu u chatha chülie zhü. Khuso 13 nu, süla Ukepenuopfü rünieko pete chüpfülie, siliro teisozha kesuo kevor nhie, nie ngumvü ze keperhie thalie kevi chülietuo, mu se phreliro tha meti zolie. Tha meti zolie, tha kemetilie, meti thalie, ikecü pu mu pu lakecü Paul leshü hauha phrüshü ro sikecü ngulietuo. Ukepenuopfü rünieko ikecü hanu, Ukepenuopfü seyakezha rünieko ikecü puo nunu rei pulieya. Morei Ukepenuopfü khakeshü rünieko ikecü nunu rei pulieya. Mu teisozha kesuo puo vorzhiekecü, cierei uko puotei kere se jüzhü zo, ruopfü rhü hakoha ta zhü zo. Sirei teisozha kesuo puo vorzhü, puotei thela puo vorzhü, mu sünu cierei thalieketuo la, mu sünu thalieketuo la, Kepenuopfü rünieko chü seliecie kecü die hauha uko ki pushü. Keperhiekecü hakoha cierei ba zo. Mu puotei kesuo puo, puotei puo vorzhü, mu sü penuo mimie zhü mu kesuo ze keperhiekecü hakoha re mimie zhütuo. Kesuo ze keperhiekecü hakoha kra mimie votuo. Kesuo ze keperhiekecü hanu themia kekra u nou re mimie, u nou tsopfhü mimie, mu kemezhie mimie voketuo dze uko ki pu. Sikecü la khuso 14 nu pusakecü hanu, rünieko chü seliecie idi pushü, mu rünieko pushü kerieu liro, kethou se nie chiecha pha pfülie idi pushüte. Kethou sü kedipuo ga? Kepenuopfü kemiathou idi nu sürei pulie vi zo chakhrie, Niepuu die hanu pu bakecü liro, themia puo peleliekeshü kelhou lhoukecü, kemiatho kelhou sü pu ba. Kethou se di u chiecha pha pfüliekecü hau liro, faithful, true, reliable, peleliekeshü, diethokecü themia puo, sikecü nunu pu ba. Sikecü la, u kelhou pete nu, u teisozha bavüdo pete nu, ruopfü rhü puo ba, ruopfü rhü puo ze kesü vo zhü zo. Mu uko ruopfü rhü puo hanu, uko kesuo ze keperhie zhü zo. Mu hakecü tei nu, ketho se di thakelie, diethokelie, pie u kelhouzho chü morosuokecü pie u tarhoshü. Kekreilamonyü themia puo dietho mote we liro, puo kelhou nu themia puo dietho mote we liro, puo ra chülie motaya, puo mo chülie motaya, mia talie motaya, puo rükhra chülie motaya, puo zie nyitaya. Sikecü la themia puo Niepuu zhapumia puo chütuo liro, themia puo ruopfü rhü nu kuolietuo liro, dietho thalie morosuo. Mu dietho thakelie hauha rünie puo kecü pie uko ki pushü. Niepuu die nu pusakecü rünie kekreiu liro, kemiatho, righteousness, hauha se di rünie puo kecü pusakecü hauha ngulietuo. Kepenuopfü kemiatho nunu, Kepenuopfü kemiatho nunu we rei miatholiete, we süsü si. Derei Niepuu die hau nu zokecü we, Kepenuopfü miatho nunu miathokelie sü rübei zo kemo puotsa kekrei puo nyi pekuo di pukeshü liro, mia puo, puo kelhou hauha diethokecü, trustworthy kecü rübei zo kemo miatho di faithfulness hauha bakecü sünunu pu. Mu hauha se u merü keya puo kecü Niepuu die nu süsü pushü. Sikecü la u merü keya, zhapu chüyakezhamia puo pukecü nu, terhü rünieko sekelie hako ha liro, u rünie hako ha sekelie liro, u bu kala molieketuo la, ngumvümia thecie keshüko, si thecie keshüko, thecie keshü hako bu u bie kerüzawa molieketuo la, ziecha rüngu pie u ze keshü, u du keshüko geinu rüzawa molieketuo la, rünie hako ha seya. Mu u merü keya rünie, kemiatho hauha liro, u kevitho puo rüguo se keba, ya se keba puo te idi süsü pu. Mu hau geinu pusakeshü mu sisakelie, mia puo miatho mote we liro, mia puo puo kelhou se mesalie mo, metsülie mote we liro, puo mhakipuo nunu rei terhü nu kuolie lho zo. Kesuo ze keperhiekecü nu kuolie lho zo. Puo merü keya se mo di terhü nu phi liro, ngumvümia bu re moto di puo geiwalie vi. Sükemhie themia puo miatho mote we liro, righteousness hauha puo gei ba mote we liro, kesuo re moto di puo bie khriwalie vikecü, puo penyüwalie kevikecü, hauha nunu thapie u kieshü. Thakie hauha kepu liro Josef, uko la thakie kevitho puo chüyakezha sürei ngulie. Josef-e Kepenuopfü khrüpreimia puo, puo dzürieko puo tepie kedie chüwa, mu puoe Kepenuopfü khrüpreimia puo kecü ki ze di, puoe thehie chü thetho chü di nu Kepenuopfü khrüprei nu lhoukecü, kelhou kesa puo lhoukecü kemhie Kepenuopfü khrüprei nu lhou di thehie chükecü puo. Hakecü tei nu Potifar kimia vor di puo sekecie, kesuo hai vor di puo sekecie. Derei puo kikecü die puo pu ga, a kimhie di nu mha kesuo hauha chülietuo mu, a kimhie di nu kephouma mhatho hauha chü di Ukepenuopfü thepesuotuo mu idi nu puo tatakecü, uko Josef dze phrüliro süsü silieya. Zapu chüyakezhamia puo die thepuo di pu lashünyü kecü liro, themia kehoupuorei Josef kelhouzho hamhiekecü lhouwe zhü sie, puoe ruopfü rhü nu kuolieta zotuo kecü sidi pu. Miathokecü, mesa bakecü kelhou lhouketuo. Josef kemhie di nu, uko rei, a kimhie di nu mha kesuo hau chü di Kepenuopfü nei mo chütuo ga, kimhie di mha kesuo hau chü di Kepenuopfü thepesuotuo ga kecü, nu le se, mha le se, mu Kepenuopfü khriekecü, ha di, mhatho haikecü chü di nu, taliewe liro, kimhie di nu we medo kephi nu telietatuo mu. Telieta lho zo, Josef-e telieta mo zo, derei themia thachü, mu kesuo medo kephi hakecü se vorkecü ki, themia kekra thalie motayakezha tei nyi. Sikecü la, kemiatho kelhou se u merü keya chüliecie idi nu, Paul-e u tarhokeshü die hanu ngulie we. A kehou lietho chü therie ki, a tsakhrie a tarhokeshü die puo se di hauha peshünyü. Kehou nu lietho chü ler therie ki, a tsakhrie a ki pukecü puo, co, vio, uko themia kelhou nu, phichüu rei, nhicu rei puo kelhou nu, ha motakecü tei ba mo ho. Tsie we ha mote ikecü tei ba mo ho idi pie a tarhoshü. Tsie ketso rei puo die süu a khruohi mu a rüchü tuoya zo. Mha kekra a tarhokecü die kekra ba, di puo die puo nieko ze kezashü. Themia kelhou nu phichüu rei, nhicu rei, tsie we ha mote, sikecü tei ba mo zokecü, hauha, mha kezha die kezha puo kecü le tuoya. Kesuo we, u pekawaketuo, u bu krütaketuo, puo rhie chü di nu, puo sie puo puo se di nu, u kedo, u keci, u bu nu, ruopfü rha hanu, thalie motaketuo dojü chüzhü zo. Themia puo, miatholieketuo la terhü merüya mo liro, puo mhakipuo nunu rei kuolie lho zo. Mia puo, miatholieketuo la terhü merü mo we liro, mhakipuo nunu rei ruopfü rhü nu kuolie lho zo. Ka petuo zotuo, puo phi mesülie petuo zotuo, mu puo tecuta tuo zotuo. Dieliekevi dze hauha se Kepenuopfü rünie puo kecü khuso 15 nu ngu lalie. Tsiu kevi chükewa dieliekeviu idi pu. Dieliekevi ha pukeshü ki mhatsa kenie nunu siliekevi Niepuu die phrü petse voro sikecü nu ba. Dieliekevi hauha liro se di mia petso morosuote, mu ha Khristamia zha, Khristamia mese, u pete mese mu chüketuo mese puo, u zha u mese nyikecü mese phrekecü puo. Derei kerie tsatie phrükeshü dieko mehoshü liro, meti thalie, meti thalie, n tha nu tha di nu kesuou, n huo kevor, n re kevor u penyülie, sünu tha kemetiliekecü die süko ngulie. Sikecü la die kekrei puo se di hanu vachayakezha puo liro, dieliekevi hau bu nu u nou baketa, tsie we a we kelakelie a viete-kecü, süsü si metsü di nu, dieliekevi hauha pie u vie chükelie, mu nuneu bu u gei baketa geinu, we kesuo ze keperhieliekevi, sü puotsa vachakecü diecha kekrei puo ro sü. Zakecü rei puo zo, derei dieliekevi pie u vie chükelie nuneu, süse meti thakelie, sürei puotsa kekrei puo, sikecü la Kepenuopfü rünie, dieliekevi pie u tsükeshü, hauha pie u vie chükelie, u nune chükelie, mu se di kezakelie, hauha rei se rünie puo kecü uko süsü Niepuu die nu nguliete we. Khuso 16 nu, kepele zhüu dze pu lashü. Pezhü, hateiki Rommia seyakezha pezhü liro, puo krau liro feet 4 mese rükrie, feet 2 di puotie mese meyayakezha pu. Se di u mo peteu, mu u rünie kekreiko ya rüguoyakezha süsü pu. Mu Ketholeshü phrüshü liro, thecie ciekeshü hakoha puotei kekratsa kro puo se vo di nu, themia u tie rekecü, u me suokecü, puotou mokecü die kere puyakezhako ze kemedzükecü rei ngu philietuo. Derei Niepuu die hanu zokecü we, pezhü hauha pukeshü ki thecie vorkecü hakoha liro, pezhü hauha se di puo yakelie hauha pushü. Mu Niepuu die nu liro, Ketholeshü phrüshü liro, a kejo kerieu puo rie cüra zhie. Niepuu die ha se di nu thecie puo kemhie, u yalieketuo kemhie, se di kesuo perhie laliekevi, kesuo mese chüliekevi puo, sikecü rei ngulietuo. Derei pezhü dze pukeba hanu, pezhü hauha liro, thiedzü, feet 4, feet 2 di puotei mese pie u yayakezha tei hanu. Hauha liro si se di chüya si. Mu ngumvümia thecie keshü hanu, kropuo liro puotei gei mhadzü kropuo, tuliekevi dzü kropuo se khelieta, se di dalieta di nu, mi nu khashülie di, cie pie pezhüko gei chüwayakezha pu. Sikecü la pezhü rei tutayakezha süsü pu. Kenuo tsatie Rommia we hauha pezhü bie pekreilie, mu chüzhü keshü pie pezhü dalie. Mu chüzhü keshü hako geinu, hako gei dzü pie petse lawa, sidi pie uko zhü chüliekezha süsü pu. Sikecü la Paul we pezhü pie u keya chükelie hauha pu bakecü ki, kepele zhü chüpfülie, chüpie u yaliekecü ha pu bakecü ki, sürhei nunu pushü. Ngumvümia thecie ciekeshü tei hanu, ngumvümia die kere u ki pukeshü hako hanu, ngumvümia mha kesuo puotou mokecü se vor di u pekecü tei hanu, kepele zhü chüpfüliecie ikecü, chü seliecie ikecü hauha u ki pu. Mu Paul we mha kere kekreikecü kekra ze kesewate. Puoe puo tha kerükrie puo nu ba voketa tei puo nu, kezhamia puorei chü, di puoe kediemia puorei chükecü methawate. Puoe mha kenyimia puorei chü, mu mha kejümia puorei chükecü methawate. Puoe krütamia puorei chükecü methawate. Puoe kediemia puo chükecü, puo tha dzüketa tha puo nu rei methawate. Puo rhei kekreikecü, themia kelhou nu kimhiekecü nunu lhouya shikecü, kekra methawakezha mia puo. Sikecü la puoe, kepele zhü chüpfüliecie, chü seliecie kecü pie tarhokeshü hanu, puoe pukeshü puotsau liro, chazou nunu zo shierei u ngumvümia vortuo, u ze keperhietuo. Kesuo we, chazou nu zo shierei u ze keperhietuo. Derei within, ler di puo nunu zo shierei u ze keperhietuo ho kecü süsü pu. Niepuu die vachayakezhamia puo pukeshü, ketho die vachayakezhamia puo pukeshü, die puo thepu di pu sashü nyü kecü liro, within the church, sünunu rei pu. Kehouki nunu zo shierei keperhiekecü se jü zotuo ho kecü, se di zhapu chükecü die puo thepu di se di kezashü. Nudo dze puo se di kekheshü nyü kecü, Mosa teiki nudo dze puo hakecü puo se di keza baya. Kepenuopfü Israelmiako süphratuo kezhü tei hanu, puoe puo sie puo puo di nu kemezhiekecü thepe hakoha se vorshü, plagues hakoha kemezhiekelie kekreikecü se vor di Ijiptmia bu kemezhielie. Thela nu u nuo kerieu bu, nuorieu bu siataketuo, sikecü pukeshü ki Israelmia kenie kerüchükecü nudo dze puo. Mia puo pukecü, aya, kimhie du shi, Ukepenuopfü uko kikru nu nuorieu bu siatatuo di pu bate, kimhie du shi, idi kenudo se, michie se si. Kekreimia puo Israelmia kekreiu liro, hapuorei mo, michie moto rei vi, Kepenuopfü uko rüguolietuo. Mehoshütuo mo, ndu nhieko rei uko rüguoshüte, cie zorei puo uko rüguolietuo. Kia, no tekuo nuozhü pie, n ki khatso gei dalie mo mo ga, u a rei dalie, unie rüchü die. Kepenuopfü kesia se kikru pete nu vor. Israelnie kikru nu rei vor. Derei hateiki Israelnie rei pfüthe vo, derei unie kikru nu mhapuorei ta mo. Mia puoe kenudo se, mia puoe thepfu se. Derei kenudo kecü la di puo pekawa mo. Puo thepfu cü la di puo kelashü si zo mo. Derei puo kepeleu geinu mo di nu, Kepenuopfü kemiatho geinu, Kepenuopfü kekuo geinu, Kepenuopfü khremerükelie geinu, kelakelie chülie, kelakelie pie u vie chülie. Sükemhie themia kelhou nu, kepele hauha thachü phitayakezha tei rei nyi we. Derei uko kepele pie Khrista gei baliete we. Kepele zhü chüpie u ya pfüliete we. Kenudo zorei, u kepele kemerü pie Khrista gei baliete we zü sie, u ya shü zotuo, u kela shü zotuo. Thedze yopuo sa kepu sashünyü kecü liro, thenunuomia yopuo dze pu, puo best friend, puo khrietho kevithopfü, nhicu baluo, medzü baluo zhü nu thenu hayo puo zepfü siata shi. Sidi puoe puo nou suo phi, sidi Kepenuopfü gei jakecü kemhie, puo krünuoko ki pukecü, puo kepethamia Sunday schoolko ki pukecü, mu puo pastor ki pukecü, Kepenuopfü a khrie ba mote. A best friend bu siate, Kepenuopfü a khrie ba mote, idi pu si. Hageinu pushü kenu liro, u pete rei, u kere, mha kere se jükezhamia phre. U pete rei puorhi puo nu morei puo nu kemezhiekelie tei ze kesewata zo. Mu puotei huo nu morei huo nu a Kepenuopfü a khrie ba mo di nhie ha ikecü mhale rei setaliekevi tei nyi phreta zo. Derei, Kepenuopfü a khrie ba mote kecü sü pepiwakecü mhodzü. Kepenuopfü a ngumezhieya mote, Kepenuopfü a sanyü mote kecü, nule sü se di pepiwakecü mhodzü. U tsopfü u kereko se vor di kru sü ze kemedzüshü periecie. Se vor di kru sü ze kemedzüshü periecie. Puo nuo pfüliu khashü, puo nuo puo khrieu khashü, u phusu chüshü sie mu rheila sie. Puo ze keperolieketuo themia kevi kekuo puorei tuo mota zo, derei uko khrie uko ngumezhiekecü la. Puo nuo pfüliu bu kemezhie kru se chü di, u kephoumako tupfü siashü. Uko pete süsü si peleya. Sikecü la u tsopfü u kere se jükelie ki, Niepuu a khrie mo di nhie ha ikecü nule pesiekewa ki, se vor di kru ze kemedzüshücie. Siro sükinu, Niepuu n khrie mo mo shikecü pepi salie rei vi. Kepenuopfü u khrie thor ba zo. Kepenuopfü u ngumezhie thor ba zo. Uko letsi letsolie moketa teinyikecü la zo. Khuso 17 nu, kelakelie tsüriu pfülie idi pu. Voketa teipuo we kemiakokecü kemelhakecü tsürie puo tupfü vo. Derei Jisu Khrista pelekelie sie, kemiako kemelhakecü tsürie hauha lhouwate. Khrista pelekelie sie, kelakelie tsürie chü seliete. Mu kelakelie tsürie hauha selie mozü sie, Khristamia puo chükecü nu, u zha u meseu chülie motatuokecü süsü rei ngulie. Kekreilamonyü Greekmia dieu nunu phrüshü liro, kelakelie pie u vie chükelie hau we, cie va puo pelelie di khawaciekecü sü nunu pu ba mo. Derei pelekelie hau we pele situota morosuokecü, se di u vie chü situota morosuokecü, cie pelelie südu u kepele vawa liro, kepele sü ba motakecü, kelakelie sü ba motakecü süsü pu. Sikecü la, kelakelie tsürie chü pfükelie hauha liro, Jisu Khrista pelelieta, mu puo u kephoumako vapie u ketsü süsü pele sikelie. U kephoumako lhoupie puo gei shükewa, mu puo rüzhüpfü di lhoukelie, mu cie we kechachie kerhei u vietakecü, kepele sü se di lhoukecü. Assurance of salvation. Pelekelie geinu kelakelie ngulieyakezha sü petewa mokecü. Kekreilamonyü kelakelie u vie chü mote we kecü, morei kelakelie u viekecü kenou dote we zü sie, we ruopfü rhü nu phie zü sie, kesuo u penyüwa tuo zotuo. Thalie lho zo, sikecü la, Niepuu die nu u ki pushü, pelelieta liro kelakelie nguliete. Khrista n kephouma pete vapie n tsüwate, kidi kenou do satuo ga, kepele hau se di lhoukelie geinu we ruopfü rhü nu thalie vi. Süsie, sword of the Spirit kecü hauha pu lashü. Ruopfü ziechau idi pushü. Nhü kediu puo hichieshü. Themia tie, themia me se di nu mha u pekecü sikecü puo, u kerheiwayakezha rhei puo ngushü. Derei Niepuu die hanu zokecü we, Kepenuopfü dieu se di ziecha puo kecü nunu pushü. Kepenuopfü die hauha ketho mu ketho kemo kho kekreishüya. Kepenuopfü die hauha ketho capi chüshüya. Kepenuopfü die hauha geinu kelakelie se vorya. Sikecü la, ruopfü ziecha hauha pie u rünie chülie morokesuo hauha rei pu we. 12 tsatie khuso 18 nunu sükhro ki mehoshü liro, kecha dze thusakecü ngulietuo. kecha se Kepenuopfü rünie puo kecü rhiu nunu pu zo mo. Derei kepelemia puo kecü nu, Kepenuopfü rünieko seketuo pete nu, kecha sa morosuokecü nunu pushü. Kecha Kepenuopfü rünie puo te ikecü nunu pu zo mo. Derei Kepenuopfü rünie seketuo pete nu kecha sa morosuokecü süse di u ki pu. Mu Paul we puotei pete nu kecha chü baliekecü pie u tarhokecü we, mhakecü puo mo zokecü puo süsü si tuo zo. Puotei pete nu kecha chü ba morosuokecü süpie u tarhoshü. Kekreilamonyü, puotei pete nu kepelemia puoe kecha nu ba mo liro, horhü pfhü balieya mo. Alert balieya mo. Mu Niepuu die nu pu mu pu lakecü die puo, horhü pfhü baliecie kecü pie u tarhoshü. Sikecü la, kepelemia puo, rünieko chü sekelie tei hanu, kecha se di nu, hako chü sekelie tei hanu, horhü pfhü balieketuo, kecha haha te mo zo di nu ba morosuokecü süsü u ki pu. Uko kecha chükecü hanu, mehi melokecü kecha chüya. U kenei Niepuu theziekecü kecha chüya. Mia la chaya. U tsopfü u kere pupie Niepuu ki chaya. Kra di nu kecha chüyakezha tei nyi. Dietsayo puorei bi pu di Niepuu ki chayakezha tei rei nyi. Dietsa puorei pulie mota di Niepuu ki chayakezha tei rei nyi. Niepuu die nu u ki pushü, Ruopfü nunu kecha chüliecie. Kra mehi melokecü kecha hakoha. Dietsayo puo pu di cha mehi melokecü hakoha. Dietsa puorei pulie mota di cha bakecü hakoha rei. Kenei u nei u nou mo di Niepuu theziekecü thejako Ruopfü geinu cha balie. Pete mo di cha ba zocie kecü pie uko ki pu we. Thela nu, Paul we kerei thela ki pukeshü. Paul we kecha chü baliecie kecü pie. A nieko la chayakezha kemhie nieko rei a la cha baliecie kecü pie uko ki cha, uko ki pu, kepele kro ki pu, uko huoniehuo la cha se morosuota zo. Uthuo u la cha morosuo, huoniehuo la cha morosuo. Paul we puo nounyü kikecü puo se di pu ga, puoe kediemia puo chü ba mu kedieki nunu ta parlieketuo puo la chacie kecü pu mo. Derei dieliekeviu za volieketuo la, dieliekeviu keyielieketuo la, Kepenuopfü zayieu bu themiako pesi pengushülieketuo la, puoe süla puo nounyü di kecha chü mu kepele kro bu süla chacie kecü pu. Puoe Kepenuopfü dieliemia puo, ambassador puo. Mu ambassador puo chü di nu dieliemia puo chü di kediemia puo chü bate. Latsa puo leshü liro kijü kitsatie nu mehoshü liro ambassador ikecü sü therhu tha puo. Derei puoe kediemia puo chü ba. Derei puo kediemia puo chü bakecü nu zo shierei puo nou tsopfhüta mo. Sikecü monyü puoe puo thau la puo nei kuokecü zo. Kediko mho kediu lie chü bakecü. Kediko mho kediu ambassador chü bakecü la puoe puo nei di nu puo mhatho hauha chüzhü. Uko Niepuu lie chüya, Niepuu peleya, mu puo dieliemia, puo liemia chü di nu lhouzhü. Mu hauha chükhrie, chü pevi volieketuo la uko ruopfü kitsatie kuoliekelie kelhou se morosuo. Paul we thela nu idi pukeshü ha liro, nieko apostle mhathoko chü thalie vi, nieko terhü rünieko se thalie vi, derei thela ketso thalie morosuo, nieko mha kezha kekra chüshülie vi, derei thela nhie kekanuoko vie chütalie vi ho, sikecü la, Ruopfü, Ukepenuopfü rünie kesekeshü hako, Ruopfü rhüu, thela ketso phie thalieketuo la, meti tha zoliecie. Meti tha zoliecie kecü pie tarho mu tharho lakecü ngulie. Kekreilamonyü, mia vimia puo chü balie vi, derei kenuo nhie kekamia puo, morei kethachümia puo chütaliekevi puoe süsü ngu mu sikecü la, die hako se di kepele kro tarhoshü we. Niepuu bu japie uko tsü, mu Niepuu pie ukecü, Kepenuopfü rünieko chü se phrekeliemia chü phre hucie, pete pezie we. Niepuu dieko la puo pezie we, Kepenuopfü bu japie pete tsüsashü thenyü. Uko keze di tsali puo chüpie Kepenuopfü tselashükenyü, tsali khu 326, tsali khu 326. shüta ha zolie, a rünie pie yotuote. A tha chü derei no kro pie, no n kro a rükielie. Teiki mana kerei krüu, a bu sü menguliecie. A bu sü menguliecie. Kerei krü tsüluo ba shücie, tsüsü ru karu mhie zo. Jisu bu a cha talie, sü mu a shütalie. Niepuu Jisu kekrotuo mu kechachie no sü a shü. Kechachie no sü a shü. A siata tuo keshü ki a sünhie n rükratuo. Mizhieu mu sie kenieu a sünhie rei preilie lho. Sükishü rei a n dzetuo, Jisu a kelakelieu. Jisu a kelakelieu. Puorhi kekreikecü nu nie mese chü di Niepuu zhapu chükeshü pete pezie, Kepenuopfü bu uko zhapu pete geinu zapuzayie, thetse therhu pfhüsakelie chü thenyü. Uko keze di mechü kecha chülie di kerüsuo kehou bu tsilietuo, Niepuu die u rüchükeshüko se di Kepenuopfü ze kerüchü, u nunuko se Niepuu ze kerüchülie di uko kehou bu tsilietuo we. Kemesa kerhei Kepenuopfü, kerükrietho, kekuotho Niepuu Jihova. A Niepuu hieko bu tsiedo ha rei, n kinu kevi keshürho ngulie, n theja, n kekuo, n kekhro pie hieko ketsü. Niepuu no ja pie hie ketsü hako se di la vor n kemesa kinu, n rüsuo, n zhapu chü, n dieko phrü, n kecheko keli, tsiu hakemhie di puorhi kekreikecü nu, Niepuu hieko bu tsiedo rei n kerüsuo nu kekrothokelie bavüda hau la n pezie we. No n thuo ja pie nuonuoko mia puopuo kecü peteko tsüshücie. A Niepuu, a Puo Jihova, hieko tsopfhü kekrei, hieko theja kekrei, hieko Niepuu, hieko nu pie kekrei phre we, no hieko peteko kesiu, no n thuo ngumezhie di ja pie n kehou tsüphrü puopuo kecü pete tsü di, tsiedo ha ze di Niepuu no n kekuo kesa pie nuonuoko mia puo kecü chü pekuoshü, nuonuoko khruohishücie. Niepuu hieko bu si di, thie kephouma kijü puo gei, keperhie kezhü kijü puo gei lhoukezhü hanu, n kinu ngukelie kekuo kekhro theja se di, kijüu ze keperhie zo voshüliekevi, no tsiedo rei Niepuu n kekuo kesa pie hieko tsücie. Hieko Niepuu kephouma kijü puo nu lhou. Teigei themiako chü di hieko kijü hau gei ze di kesuo ze keperhie vokezhü hanu, hieko bu kikemhie di keperhie shü morosuo shikecü, no hieko ruopfü rhüu la, rünieko pie hieko dojükeshü, hieko bu tsiedo rei n die tsüko nu hieko khakesa lashükelie puotei hau la n pezie. Ja pie peteko tsü di hieko bu no pie hieko tsükeshü, Niepuu hieko rünie süko se di kijüu gei kesuo ze keperhie zo voliekevi kekuo pie mia puo kecü chükesashücie. Tsiedo n zhapu chükelie peteko la kethezie pie n tsüya. N za bu zapuzayie thetse therhu pfhüsakelie chücie. Kelakelie Jisu za nu Niepuu Jihova n ki mhako chashüya we. Amen.